Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkaso, yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvittāvoropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te, sotthi me hotu sabbadā. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ ဒုက္ခရောက်နေသူများ ဒုက္ခကင်းဝေးကြပါစေ။ ဘေးဘယာရောက်သူများ ဘေးဘယာကင်းဝေးကြပါစေ။ သောကရောက်သူများ သောကကင်းဝေးကြပါစေ။ သတ္တဝါအားလုံး အေးချမ်းကြပါစေ။ Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi. သတ္တဝါတွေ ကျန်းမာကြပါစေ။ ချမ်းသာကြပါစေ။ အေးချမ်းကြပါစေ။ Ahaṃ avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Mātāpitu ācariyā ñātimittasamūhā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Ārakkhakadevatā, rakkhaṇakadevatā, bhūmiṭṭhakadevatā, ākāsaṭṭhakadevatā, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. ရှေ့နောက်ဝဲယာ ထက်အောက်ဝန်းကျင်၌ ရှိကြကုန်သော နတ်လူသတ္တဝါအားလုံး ဘေးရန်ကြောင့်ကြ ဆင်းရဲကင်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ ယခုအချိန်မှစ၍ အကျွန်ုပ်တို့သည် မေတ္တာဂုဏ်တော် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်တို့ကို၎င်း၊ မေတ္တာဂုဏ်တော် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်တို့ကို၎င်း၊ စဒိသာပါဠသုတ်တို့ဖြင့်၎င်း ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါမည်။ သမ္မာဒေဝ နတ်ကောင်းနတ်မြတ်များ၊ သူတော်စင်ပုဂ္ဂိုလ်များ၊ အစောင့်ဒေဝတာများ၊ ဤနေရာတွင်ရှိကြကုန်သော ဘုံမစိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုးပုဂ္ဂိုလ်များ၊ ကြွရောက်လာကြကုန်သော အရိယာသူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ကြားနာကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ ရွတ်ဖတ်ကြပါကုန်လော့။ ပွားများကြပါကုန်လော့။ ဤမေတ္တာဂုဏ်တော် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်တို့၏ အကျိုးတို့ကို ကျွန်ုပ်တို့နှင့်ထပ်တူထပ်မျှ ကုသိုလ်အမျှရကြပါစေကုန်သတည်း။ ထို့အပြင် စဒိသာပါဠသုတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်း၏ အကျိုးတို့ကိုလည်း ကျွန်ုပ်တို့နှင့်ထပ်တူထပ်မျှ ကုသိုလ်အမျှရကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīmattasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ Cakkhumā saramāsino dhammaññudhammasāmiko, balūpeto baladharo varado detumeva varaṃ. Buddhacakkhu sabbaññu dhammacakkhu bodhisambhadā, saṅghacakkhu jayamaṅgalā guru guru muni svāhā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Samme sati go me sure so apana pasusupi adansiti bhuvi sivi kako kako namāmahaṃ. Aṭṭhavīsati sambuddhā iddhimanto jutindharā, iddhiyā jutiyā tesaṃ antarāyā samentu me, antarāyā samentu te. Sabbe dūre palāyantu pisācā yakkharakkhasā, sammā devā pavassantu modantu sukhitā pajā. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ, tathā me hotu tathā te hontu. Atītaṃse buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgataṃse buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃse buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhamme